Kampana. Napalabas. Mas daw da osang ken Maria. Gaputa da imawag iti telepono ngem saan ang nagsasao. Impagarup ni Maria nga amangan no ti inana nga da iti Espanya ti imawag. Iti day tamot lagun daway. Saan ang makapangan ni Alfon. Gapu iti pan nakasayar ti Riknana. Iti naudya pa nagsarita da ken ni Romana. Iti sa Balya Bangir, panggap ni Daniel ti gumatang iti baro a gitara, tapno isagot na iti kasangay ti amana. Inawis nga rod ni Daniel ni Romana tapno agpasyar da iti sentro ti ili. Ngam na iranamot ni adda ni Maria, ket inalaan na iti ladawan dagiti dua, gaputa addamanen ti sabali apang panggapen na. Kabayatan na, kinasarita ni Senyor Pasito ni Max, may panggap iti panangamuda iti kinasya sino ti informante. Ita gagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Kampana! Anya ti madamag, Max. Nagtignay ka di metlaeng nida kayo. May papan iti panangam mo nida kayo ti kinasya sino ti informante. Madamati pa nagtignay mi, senyor. Itisan nga agbayag. Mamuan tayon ti kinasya sino ti informante. Muy bien, Max. Iti kanito na maamuanan nida kayo ti kinasya sino ti informante. Uray sanan nida kayo na itatag kinisyak. Patayanan na dagos nida kayo. Inchende! Ariglado, senyor. Babawian ni siyak timbaga ni siyak idikin nida kayo. Naidatag nida kayo dayjay na tao. Apaman na makamag nida kayo. Max, agtalag ni siyak kinisika. Planuin amin ni sika, no kasano na maamuan nida kayo ti kinasya sino dayjay na informante. Senyor, ulitak manan nga ibaga. Di kay agdanag, ta iti kabitan apanawan. Maamuan tayon ti kinasya sino dayjay nga informante. Saan ni siyak na kaya ti pasig na sa ulaing? Aramid ti kayat ni siyak. Senyor, Iso na pagtignayan ni sika, dagiti kakaduan ni sika. Tapno maamuanan ti kinasya sino dayjay na informante. sige senyor. Ikanakpay itinananay apanawan. Tapno maramid ko na imbag, di ipaparamid yo. Asino di kasarsarita ni tatang iti parangan? Seryoso ti panagsarita. Ken aday nyawat ni tatang apapil iti dayta atumboy. Ita lang makitak dayta tao. Nalabit na kadwa ni tatang iti trabaho na. Nalpas na nagsarita. Imadayon ti tumboy. Ket agturong mutan dito ni tatang. Daniel. Tatang, itay kayo pa apalpaliwan. Asino di tumboy a kinasarita yo? Katarabahuak ni Krisan. Wano Krisanto? May samat lang na espiya dayjay, Daniel. Tatang, Mapagtalkan kan nasingadagayim ko ni Crisanto. Iso lang di mabalin ko pagtalkan. tatang. Imay dito'y balay, ta kinumustanan. Umay ka, Daniel. Apay tatang. Sumurot ka kanyag, taday surop kan ka. Napataglaunay di pa ng sanay ko kan ka, anak ko. Asidagakon ije balay. Aldawan, ang amsanak pa'y anakaluto iti pangaldawan mi. Aguray ka. Anya ti aramidan dagiti agama iti sirok kidakkel akayo. Surusuruan ni Mauro ni Daniel iti pannakilaban. Kartingak pa'y ti magna, kat umasidagak kadakwada.
Nas ka na masursurom ang naimbag no kasano ti makilaban. Agsanay ka naimbag, Daniel. Wen tatang, magustwak law na ti panangisuro yo kanyak. No kasano ti panakilaban. Diyak kaya ton nga tapay ti mangtangran kan ka. Akas iti napasamak iti kalapas sa bulan. Adi nang randa ka dagiti lalaki. Mauro. Daniel. Ni, si kamat gayam nanang. Mauro. Apay asursuruam ni Daniel iti pannakilaban. Salome, nas ka na masursuro ni Daniel ti self-defense. Tsaka ta maulit ti panakadangran na. Di ka matanagan, Salome. Para matlang ka ni Daniel da itong aramidan. Nas ka na may surok kan kuha na tinaadal ko, may panggapit ti pannakilaban. Kano kasanong asalak niban ti bagi. Nakaturugan ni Daniel, Mauro. Nabannog gapu iti panagsanay yo. Nalaing ta anak ta, Salome. Nalakala makasursuro. Gaputa sursurutan na ti amin nga isurok ken kuana. Mauro. Nakitak tinaidumduma kabailan ni Daniel. Iti may sapay lang aldaw pa ng sanay ko ken kuana. Nakita ko ti abilidad na. Aniya. Nalaing nga garamat iti palsiit ni Daniel. Saan nga agmintis no adda palsiitan na alata. Wano niya pa iti ta mabalin ang mapalsiitan. Adda abilidad ni Daniel. Anas ken laeng ang mapasayaat. Iso nga isurok ken kuana ti amin awagas ti pannakilaban nga amok. Mauro. Madandanaganhak iti sursurum iti anak ta. Amang ano day tanto timit sa ti pannakadangran na. Wano panagpiligro ti biyag na. Salome, iso nga ron nga isursurok ken kuana ti amin nga amok. Tapno saan to ang maisagmak ni Daniel no bilang taagpagkad. Kas kung may tinapasamak ken kuana iti kalabas. No sigod kumana na sursuro na sa lakniban ti bakina. Saan kumana nagbaligi dagiti lalaki anang dangran ken kuana. Mauro. Kabayatan ti kaddak pay laeng iti denayo. Suruak ni Daniel iti pannakiranget. Tapna amunan tunan niya ta aramidan na no bilang agpagkad ti biag na. Talaga napatagkan ko na ti amana. Iso asagutan na iti gitara, anak ko. Wananang. Day talaunay ti dayawag ti ni Daniel. Nasingpot nga anak ka na respeto. Agpapada kayo nga agagayam anasingpot, Romana. Iso na talagak mo to awisan da ka ama panagpasyar. Nanang? Ngamday di Maria. Agdwa-dwa akpay laeng iti ugali na. Saan basta-basta agbaliw ti tao, anaalas ti ugali na, anak ko. Galaat-lat na asiming po, nga awan mo tigap-gapo na. Isong agdwa-dwa akpay laken kuana. Nanang? Day tamat nga ro di pampanunutak. Nasingpot nga agpay sutimpak pakita na kanya kiti labas. Inlibre na pa iti beauty salon. Hanggang saan kalata pa iluyos iti makit-kita makinaimbag na anak ko. Nakita tan tipod no nga ugali na. Wananang? Alas sige. Kadwaan nak nga rodon nga aglako iti ikan. Sana bale tanalpas mo ti trabahom, ijay pakanan. Riribukak ti panunot ni Alfon. Babaan iti ipakitak to kan kuana aladawan da Daniel kan Romana. Mayat ti panangalak kadakwada iti ladangwan. Gaputan na iranta anagabay daan na imbag. Kan mayat ti linnanganda. Sigurado nga agimon to ni Alfon. Kita man, nasaan amariribok ti panunot ni Alfon.
nga taday na akabsat ko. Kat nalipat akon ti panangdangran na kanya. Sabali ak no siyak ti bumalas. Gaputa sa anak nga agtagtagari. Limad ti panagtignay ko. Iso alala inaklat na ti agpamarang anasingpan. Tapno saan da madlaw ti madi ngar aramida. Senyorita Alphone, adto yan ti kapem. Agyaman at manang osang. Senyorita, saan ka matan arumrumwar di ti mansyon? Apay, saan mon apaspasyaran ti gayam mo ani Daniel? Ha? Saan mo ka din akailiw tinasingod agayam mo? Saan ka di akanayon kayo nga agkuy-kuyaw? Manang osang. Amom, senyoritaw. Adamot idi nasingod agayam ko. Nasingpat kan mapagtalkan. Nalablabos pa'y ngam itikab sa ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Ha? Iso nalaang ta. Tanya, manang osang. Ay. Apay adi mo ituloy ti pagbagam. Ay. Anya tinapasama kiti gayem mo. Awan mo't kit di kidakos anapasamak kon kuana. No di kat. Nangasawan. Lalaki ti bagbagam magayem mo, manang osang. Uwan, senyorito. Best friend ko ni Alden. Angam, nangasawa mo taon. Ha? Kunak no siyak editi asawaon na. Angam, sabali mo't gayam a babae. Nabayag nga inururay ko apagdatunan nak. Angam, no nagdaton la ko ma, ay sinong batak ko maadagaws. Angam, anya nga rod ngay, di nakmut kayat. Angam, nupay kasta, saan ko aginura, tinasingod agayom ko. Kasta ka di, manang osang. Wan, senyorito, saan arumbang aguraag, tanagbalin kami mat, anasingod nga agayam. Ha? Paingay nga umisam ka, senyorito. Amo manang osang. Sika lang ti makapaisem kanyak. Oray no, agduduma dagiti ibagbagam. Mamati aklat taken ka. Ha? Manang osang. Adda ka di ibagam? Alphone? Senyorito? Husto ka. Sana rin bang aguraan tinasingad agayam? Wan, senyorito. Nang runa, no adun apan nubok tinaglabasan nyo. Uray anyapay ti mapaspasamak. Agbalin lataan na tibkar, ti panagayam yaw. Ay, apay, adda ka di saan nyo anag kinaawatan ka ni Daniel agayam mau? Ha? Adda ka day, senyorito? Kuha. Awan. Awan, manang osang. Talupay lang aldaw ti panagsanay ta Daniel. Adon tinasursurom anak ko. Uwan tatang. Nalaing ka anak. Nagbit ang nasursurom dagiti taktika ti panakirangit. Aginanata pa'y bit. Sa tantumanan ituloy ti agsanay. Aging kakabailamon ti amin isursurok ka. Uwan tatang. Iti ka nito nga dagpangga pamangdangran manan kanda. Amomon ti aramidan. Tatang. Amom to na sa lakniban ti bagim anak ko. Nas ka na makasuro ka na imbag. Kan, aramatom lang dagiti isursurok kan ka iti kinaimbag. Uwan tatang. Mala, aginanatapay. Kainton madamdama. Agsanay tamanen. Aglaylo pa ila ti operasyon ni tayo.
Narigatan, ang mga no makasipot manenday dyan na impormante. Wan, senyor. Orayin lang nida kayo ti awag ni Siak, numangrugi manendo operasyon. Ibang pangrunan nida kayo ti panang sapul nida kayo day dyan na impormante. Sige, senyor. Kayatan ni Siak, na malikidar day dyan na lapad iti operasyon nida tayo. Saan narumbeng nabaybayan nida tayo day dyan na tao, tamangan no agpagad ti negosyo ni Siak. Senyor. Saan ni Siak na makaid na? Aging gana saan namatay day jay na tao? Gusto lang ni manang usang. Saan narumbang agurag dagiti kagayim ko? Nang runa ni Daniel. Nakaamilisak iti nagsarita kami kani manang usang. Diyak lang amin maawatan tiriknak. No apay ang masakitan na. No sa pulo ni Romana ni Daniel. E din to takaduanak matan. Ay. Sanak nagpailuyos iti madariknak. Gayem ko ni Daniel. Awan mo ti madina inararamid na. No apay mo't namin nakastoy mo't tiriknak ita. Diyak maawatan. Ay na, awanan ti mararamidam Daniel. Adda ka man nanditi pa ka na napagtrab-trabahwak. Apay, dakas ka din o kanayon nga umayak diti pa kanan, Romana. Saan madkit di Daniel? Awan lang amin ti sa bali ang makasaritak iji balay. Iso ngay mayak man nandito eh. Adamat na nanang kantatang mga kasaritam ko ma. Apay asyak pailaan ti asit kam. Kwa? Basta. Sikat kayat ko kasarita, Romana. Sika talaga. Nagpaspasyar talang iti kalman. Ita, kaya't nakman na makasarita. Namabalin na ko, ma. Sikalatan ti kanayo na makasarita. Anya? Dua kayo kumakan ni Alfo na kaya't ko ang makasarita. Ngam saan matan ngagparparang kanya. Wan ngagpaisuan niya. Apay asaan matan ngagparparang ni Alfon. No talagamit lang nga awan tigura na kanyak, nagparang kuman. Italang mo ta sana maawatan tirik na ni Alfon. Saan ka di ngay naramid na mananday ta idi kadata? Idi ngay nakita natin na ikitikit anagan tayo at talo, iti puunti kayo. Saan ka di akas lagi mura manan kadata? Buwan nga ro, Daniel. Sapay la ko mga rod at saan natakagura ni Alfon. Kabisado kong ti ugali ni Alfon. Di ka mandanagan. Saan natakagura day jay? Nariribok lang siguro ti panunot na ita. Iso saan pa ang nagparparang. Nakapanawan dito'y simbaan ni Daniel, Alfon. Apay ka di. Kaya't ko kumamakasarita ti gayim ko, padre. Kaya't mo ang makasarita. Ne. Apay, nabayag ka di asan kayon ang nagsarita itigayem mo? Wan padre. Sana kami na nagparparanggan ko na iti kalabas. Alfon, adda ka diti saan yo ang nagkinaawatan ko ni Daniel agayem mo? Awan padre. Basol ko. Nakapaya sana ka nagparparanggan ni Daniel iti sa magmamanungal daw. Ha, Iso kaya't kumutin na makita ni Daniel, padre. ala, mapankalagtan ijay balayda. Hamangan nun nagawid ni Daniel. Kalpasan ti panaggapuna dito'y simbaan. Kasayaatan no makapagsarita kayo nga aggayan. Pagpatinggan, ti kinasinged dagitag gayem a Daniel ken Alfon. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolieser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center
iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.